Kardom, atumi Jammu and Kashmir along, la Pahalgam along, la Baisaran pu ameadow mane la Bab ajo along, tourist atum hadak bang 400 bang 500 an hadak kedam dam, kejui dam, latum aphan abang ke kekom me ta bang 27, bang 26 an ke kithi do pu. Laso khobor si neli nangtum pen chethanji pu ning ha. Birta along ateng ke kekom me ta bang phli bang pho terrorist atum si latum aphan abang ke pathi padopon lo. Laso ke nunai akam keklem ke terrorist atum latum chingvai-et pensi lason kepathi akam klempon lo pusi birta longpon. Lahai tourist atum kethi nangkok thepi le pu henlo, alanglitum aphan abang si la terrorist atum karjupo, nangtum ke Muslim kali kalang ma. Anke inut banghini abang chethak, bang Hindu pu chethak non pen ajok, dhorom ajoine alangphan abang ke loge loge hadak masi piso athengno si alangphan abang ke apon. Tourist atum aphan kepapathi ok chumpran asong lake Lashkar-e-Taiba pen non keseng thumi pulo ba laso adular pen lake TRF pulo, The Resistance Front pusi kachi-ir, latum tangsi laso akam ke, monit aphan pathi akam ke. 2024 aningkan ke tourist hadak kejui dam Jammu and Kashmir lake 2 crore lapen 35 lakhs pu-an. Lapen chuning si ke 2023 aningkan ke 2 crore 11 lakh la-an amonit hadak kejui dam dam ajaga kimi-ong adim lo. Lasi hadak abang ke kaita terrorist atum abang ta kepasiksak atum dopikpik. Jammu and Kashmir aputhak kethan dam lote ha 1947 swadhin kelongrut India lapen haladak Pakistan pulo, hala ke Jinnah kamatha pen ajoksi hadak abang ke nonke swadhin abang ke chelongreplo, Pakistan pulo, India pulo, nangtum ta chinilo. Lasi ha swadhin longdet pen abang ke non pu-an ta la Jammu and Kashmir abang ke isi abor ason lo, ladak kachithi dopik Pakistan lapen India pulo, nangtum ta chinilo. An 1965 aningkan pen hadak abang ke la Constitution of India along abang ke kelar dolo, lapen hadak pen abang ke Prime Minister pu he. Laso ajakong ba recho ajakong abang ke hadak abang ke avelo pusi election padolo. Lasi kechengsi abang ke hadak abang ke hadak Chief Minister kemancheng lo pulo Ghulam Mohammad Sadiq pulo. La 370 article ateng pute hadak abang ke Prime Minister pusi amen irponbom la hadak ke recho hisap lo. Non India pen BJP sorkar pen abang ke Jammu and Kashmir abang ke laso special power article constitution along 370 pen abang ke thanpondetlo pulo. All India ason thakthak si dak ta chari chalok nangpo, ko election dothu nangpo pusi BJP asorkar ta tangdak ponlo, nangtum ta chini ho. Minister Ghulam Mohammad Sadiq ningkan isi klemlo ke hadak abang ke aphi abang ke President rule padolang 2018-19 pu abang ke. Ke President rule pado pado pen aphi abang ke Governor abang si papa rule lo hadak ke. Governor. Loksi ningkan ko-an nilo. 2024 aningkan hadak ke October chiko election padolo lapen 16 October arni abang ke Chief Minister akimi Omar Abdullah aphan si ingvailo. Alang abang ke Jammu and Kashmir National Conference a-party pensi thurdunlo. India pen alliance pulo cheraplo, lasi alang abang ke non ke Chief Minister of Jammu and Kashmir abang ke lahenlo Omar Abdullah pulo, lake nangtum ta chinilo. Kopi athesi Jammu and Kashmir India lapen Pakistan non pu-an ta chithibom ma lake hala swadhin kehang ahut Jinnah kethan tekang lo pulo itum ke Muslim lapen Hindu ke dorap pet thekthe pulo. Lasi halaso ateng masi latum chesongdunlo, lasi Pakistan lapen India thakdaklo. Main ke ladak ke Hindu lapen Muslim laso ajoine, dhorom ajoine pensi chekak nangdaklo, dorap pet thekthe. Tumi 22 arni lo, lake arni kangsam apor pu baji 5 baji 6 alomsi laso ghotona kedolo, la-an kethi nang mang. Te hala kachethan ateng pute lapu henlo, la non Pakistan along general, lason army chief pulo, general police. La kethenei lo president puson si dak abang kepathe apot, lasi General Asim Munir pu laso army akethe kaningje abang ke anuttin arjupon longlo le, alang kaningje ke kopilo. Itum abang ke iphu nangthan tekang alam isomar aphan ta chethan nangji pu. Pakistan General Asim Munir kaningje pon henlo, la Jammu and Kashmir abang ke lake jugular vein pu lo, mane la chethok along main artho lalo. Iphu pen avi lapen athak pen avi laso hala ining along kepon, lason artho pusi Jammu and Kashmir aphan ke irpon lasi, ketia ta Jammu Kashmir abang aphan ke iri re lake itum adim. Tang pupon ke Jammu and Kashmir aphan ke iri un-e tang lapen swadhin kelong ahut India kacherai po ahut hadak itum amonit Muslim atum la-an kithi nang kachesong nang apot latum aphan abang ke iri re, latum aphan ke chevanvekji pulo, dak pajokvekji pusi alang kaningje pon. Ladak 370 article papredet abang ke la Jammu and Kashmir abang ke lason a tourism pen atangka along sorkar pen crore crore lo, lasi ladak abang ke akethe the a company ladak nangcherai aphansi kabor-ilo. Laso kelangdun un-e si Pakistan asor abang ke la terrorist kroipo, hadak kejui kelang dam amonit aphan pathidunpo, Muslim kalite pusi latum keklem ponpo. Anti article dobom ahut ke lapu henlo alang Jammu and Kashmir ke alangtum abangsi Prime Minister lo, alangtum abangsi isi adep ason lo, alangtumsi charipo ajakong dolo. Lason adim an lasi ladak ke kaita latum abang ke aning yangji do, netum ke tanong ke nite Pakistan along ta dodunde, India along ta dodunde pu-an si latum ke hadak kamatha. Dak Karbi Anglong ta autonomous power do pulo ke ladak abang ke methangsi chari chalok unji ajakong do pulo, lake Sixth Schedule pulo anuttin chinilo. Laso Sixth Schedule nangpavir aphansi si la non sorkar mo klem ponbomlo, lasonsi theklong ponbomlo. Dhorom ajoine. Lapen hala nangtum ta thek pon longbomlo, la YouTube along ta arloso atum masi pulo dak ke Hindu adim, non ta Hindu bomlang, mo mo ta Hindu adet pusi irponlo. Lapen ladak non Modi amat ta alang lasonsi ningje pon, lasi dhorom pen ajoine itum abang Pakistan, India, ba itum ladak Karbi Anglong ta lasonsi non ke nangman pon. Anglong a district itum ta pavir nangne pusi klem ponbomlo ningkan ko-an pen ne. Lasi itum abang ke la Bihu ahut ba Durga Puja ahut ilitum abang ke kopilo ladak abang ke Zonal Youth Festival si kebi ponpo. Lake risomar karjang atum ba do-an ta Durga Puja dun-et na pulo, piri ta chingthang dun-et na pulo, Bihu hai ta kan dun-et na pusi lason non ke chingvai ponbom, lasonsi thek ponlo. To labang ke neli ahin pen matha ponlo, hingno pon re ri pulo. Tebon seta ako non aphi abang ke lasonsi klang thuyo, la itum angbong ta kachelang selet nangklang bom nangnaklo, lasi la aron tin ta kachepangtang keklang ponbom asonsi thek ponlonglo. Lasi dhorom ta chinghon pon ke le chepangtang pon nangpo. Tebon seta non theklonglo le, sining pen abang ke hala Lokhimon dhorom abang ta Diphu along latum ta rat amei pi pado ponlo, pining ta pado ponlo. Thik lason thakthak si hala Christian atum ta United Christian Forum pulo latum ta seng ponbomlo. Lason thaksi non chuning ta itiplo lapen pining ta la Himanta Chief Minister alangliphan abang ta ladak hanglo, labang ta Honghari chingrum amei pado pon thulo. Laso along laso Honghari amei pado ta ajak hala comments along thekdun longlonglo ye. Aphrang chingvai ke 19 pulo, tebon seta abang political ani ba apor kave pen Chief Minister pen pulo thili thu plot ang lake Christian katalon arni lake Good Friday arni si alangtum abang ke halaso chingrum amei abang ke postpone kali, la aphrang vandetlo. Lasi laso arni si pado pon. Ke lason thakthak si ha Hamren pen ta vangbom si ladak nangdun aphan nang tarang so lake la bus si hum pen chingkoilo, brake fail pen ajoine pusi hospital ke penang kedam nanglo, nangtum si chinilo lake. Lapen laso Karbi arecho ta ex pulo. Laphan ta ingjinso meme langdam lote tangka maha ave ta. Te langdam lote non nang ke hala Karbi arecho midi kerung pote 10 lakhs over lo, laso ateng pote phokep kachirung ta do, pharo isi ta chirung ta do. Ite kom se kom sekai isi le recho along le lote matha tha, sekai isi te 10 lakhs aningkanvang lang. Ite lang-e te, kopusi itum ke kachiki pu ya ho. Nanglitum la chinilo hala bus ke. Bus driver pulo, itum kedamde pulo, laso sarbura abang ke arlidun bor-idet pulo, bus ta dambom si karlidun pulo, nang arlidun nangne puta arlidun bor-idet pulo. Lapen anuttin chinilo bus abang ke. Kesang ahut si arlu nangji, lapen kesangkok si sun nangji. Dambom ahut abang ke arlu longle, sun ta sun longle pu abang ke. Lasi kechokche ke ili ta do, bang ta do. Lasi lason aphan ke itum ke kachiki-o pulo. Thik lason thakthak si dhorom nangkeja atum abang ta lapu la chuning abang ke hala James Rongpi ta klanglo, Christian ma sorsa, Welson Tisso ta kasorsar dolo. Lason thakthak si hala Christian ma ta aning arlo ke Hindi abang lang selek atum do-olo lake. Theklong. Hala bhokto atum ta lapulo. Chuma dhorom ta. Lason kachelang selek bom dhorom pen te non kevang abang ke itum abang ke itum Karbi angbong si itum abang ke mo abang ke kachelang selek po. Kachebhong dopo, kachechok do tahai lo, angring abang ke lason non. Hala Pahalgam along Jammu and Kashmir dang lang damlo te. Athema India abang ke Hindu chetang tangpik din ta. Hindu nation si kekim ta. Lasi lahai abang ke ili rat abang si munthi munthi nangpo. Ke moning ta lason thakthak padole po, pute inut banghini abang ke pule dun hai po, accident po, mane ke kechinang po, komat abang ke. Tangka abang ke. Non Karbi recho pu ni ko, poisa ave, hospital ave si kachohang thu, inut recho pu na. Te 1 toka lili pute ko-an na. Aningkan abang si 10 lakh, 10 lakh, 10 lakh te. Laphan abang ke hala kethe ding abang ta pine gari so si ri pon nangji pu lo kesar abang ke. Gari so si thap pon nangji pu lo. Lasi lahai atum aphan abang ke ili ingjinso meme. Athema atangka kedo non hala ke Ashish Kaur son son abang ke Bollywood singer kevang. Lan an a crore padam jo la. Lason thak hala vantha ningkan ve. Salman Khan aphan vantha, Amitabh Bachchan aphan, Aamir Khan aphan vantha, Shah Rukh aphan vantha. Lahai atum ta kekan lan an kethek do. Lasi mo ta kekan kelun hano. Lasi larvoi ke latum larvoi po non kedo bom abang ta. Lake hai CM abang ta. Kelangdun apot latum aphan ta ning chingduklo chorolo. Lapen Neli channel ta subscribe ik tha. Kardom.